Itimat, Ilocos Region, Nasurok 200,000 a pamilya idiay Pangasinan, apektado iti layos gapu iti bagyo kan habagat. Ang taltalinad nga apektado ti 50 ket maysa a barangay. Data kadado pa damag iti rehiyon, iti nasa rehiyon, iti panagsubsubli ni Brigitte Marcasi-Pangosfian. Iti kaudyan na dato si Pangasinan PDRRMO, Nasurok 200,000 na pamilya wen 700,000 nga individual, manipod iti Nasurok 400 a barangay kadagiti 26 a munisipalidad, ken 3 a syudad ti Pangasinan, tinailista nga apektado ti habagat ken bagyo. Iti pay datos, dumanon iti 50 ket maysa a barangay iti 10 a munisipalidad ken maysa a syudad, tinaapektaran iti panaglayos bayat at 3 a barangay manipod iti maysa a munisipyo, tinakapasar iti flash flood. Adda iti sangagasot 50 ket 5 a partially damaged houses, iti 10 a munisipyo ken 6 a totally damaged houses manipod iti 5 a munisipyo. Nangidanon iti libre serbisyo iti salunat ti Alaminos City Health Office kadagiti evacuation centers iti syudad. Malaksid iti medical consultation. Nangiwaras da iti micronutrient supplements ken libre nga agas kadagiti evacuees manipod barangay San Vicente, San Jose, Palamis ken poblasyon na nagbakwit gapu iti layos a mapaspasaran iti lugar. Kagidan iti dayta, guy-guy-guyen ti CHO dagiti residente nga adaan exposure iti layos, wenno narugit adanom tapno dagos nga agpakonsulta tapno masukimat ti posible apangta ti leptospirosis. Nangiwaras ti lokal a gobyerno ti bawang iti libre anateng kadagiti residente ti lugar. Karaman kadagiti naiwaras ti repolyo, bell pepper, wumbok, sayote, labanos, patatas ken dadumapay. Dagiti natengkat manipod kadagiti manalon iti Cordillera, aginatang ti mayor iti ili babaan iti programa na Asahod Ko, Alay Ko. Napili ti San Nicolas Elementary School ken Asuncion Elementary School idiay Ilocos Norte tapno agserbi kas pilot implementing schools para iti project Ituro, wenno enhancing teachers unimpeded rational objective. Maysa kadagiti inisyatiba ti DOST Region 1. Kasarunod daytoy ti Memorandum of Agreement a pinirmaan ti DOST ken DepEd Region 1. Iti sidong ti katulagan, mangipaay ti DOST Region 1 iti digital learning system. 75 a laptops, sagduwa a smart TVs, local internet service providers ken local servers. Brigitte Marcasi-Pangosfian para iti Pagilian.